Alitshoni lingenazi indaba. Chopha ndikubalisele. Imuncisa namadoda ngoku indoda ehambe imuncisa amanina ubudoda bayo eKapa. Kuthiwa ikabanjwa indoda ehambe imuncisa amanina ubudoda bayo. Umkhuba omtsha ewenzayo ngoku imuncisa namadoda. Ixhoba eliyindoda limunciswe eSamora kwistrato iBathandwa Mdingi. Umunciswa uthi ebebuya emsebenzini waze wadibana nomuncisi emkhombe ngompu. Uyalelwe ukuba aguqe ngedolo kunetha kunjalo, waze umuncisi wakhupha impempe yakhe eyalela umunciswa ayimunce. Umunci uye wamunca lo ncanca esoyika enjalo. Niyalumkiswa kuthiwa qaphelani apho nihamba khona.